Tini tangsalni sarik jora Khowai Agartala lahar kotoro Podmodil amchaio khungsa Alto malkhung lamatwi himwi tongnai Molen Debbarmano pheri kwlang thangkha. Yagulo lamatwi thanglaisu khai tongnai lukurok nugwi koktwma rohorkha fire service bedekno. Yagulo patima thaio fire service bedek phaiwi Khowai sakam nogo twlangwi thangkha malkhung pherjagwi sak deranaino. Phiyaba malkhung mothornaino romwi narwk manliya, patima thaini kharwi thangkha. Gari phaikha Agartala side ni. Phaiwi phaimani pore oro na nangkha na nangya saimaliya. O dogan jora sokkai. Gari achomsa waisa mano berek yo kat khe thangwi taisa kiphil phaikha. Kiphilwi taisa yang Khowai phaising thangkha. Tamo le wngma boro, tamo wngmani? E Da Molen, Da Molen no pheri kalang kha ta. Kaisa gari. Kaisa. Bwtwi gari, bwtwi gari si sinikha? Gari khai to Alto nugo, Alto. Number sini. Na, sanjan jora da? Sanjan jora. O je pherjaknai khe bo jagani? Pherjaknai khai Paijabari. Paijabari. Bazaro tong ta bo. Mo accident wngma jaga khe bo jaga o? Nagor Sodar. Nagor Sodar Poddobil. Poddobil Nagor Sodar. O, gari tisa Khowai di kiphil thaka? Khowai digi kiphil thaka. Agartala digi phaimani da? Agartala digi phaimani. Thwira thwikha emne khai? Thwiya. Tabuk bono boro twlangkha? Khowai hospital. O, Khowai. Fire service. Fire service phai twlangkha ta.